Сарсын сарсын сарсыарда сайара халлаан сарыты сандал Нөрүөн нөргүй, күнүн биһирэм тыл саҥарар, тардыылаах биэриилээх мин, салгын Хабырыыса Бүөтүрүм Мэхээлэтэ, Кумайтаанна Чинчин үстүүтү үлэһитэ, суруналыыс Тапсы. Бүгүн 711 биэрии, режиссер Елена Степанова, оператор Саита Савинова. Күндүтүк саныыр истээччилэрим, бүгүн биһиги сахабыт тылын туһунан сэһэргэһиибитин саҕалыыбыт. Саха төрүт тылын сэргэ киирии тыллары умнубакка өйдүү сылдьыахтаахпыт. Киирии тыл диэн саха тылын баайа, хахатыйбыт тыл, дорҕооннуун, Өссө сороҕор өйдөбүлэ кытта уларыйан, хахатыйан хаалар. Ол тылларбытын тоҕоостоох кэмҥэ туттуохтаахпыт. Сааспытыттан, идэбититтэн, ханна үөскээбиппититтэн, олорорбутуттан тутулуга суох. Ол биһиги тылбыт баайа буолар. Олохпут, култуурабыт быстыбат ситимэ. Устуоруйа Иннин диэки баран сайдан истэҕин ахсын биһиги иһитиммит быстан иһиэ суох тустаах. Эмиэ тэҥҥэ байан, күүһүрэн иһиэхтээх. Дьэ, билигин дьон былыргы тыл диэн дьиҥинэн былыргыта суох тыллары кытта өйдүүр буолааллылар. Олох бүгүн туттуохтаах тылларбытын даҕаны кытыйа диэн буоллун, кытах диэн буоллун, туох сахалыы саҥарыллар тылы бүтүннүүтүн былыргы тыл диэн өйдүүм. Кинилэр булгуччу миискэ диэхтээхтэр. Биһиги кытыйа диэн миискэни кытта ааттыыр этибит. Миискэ диирбитин ити кэлин миискэ диир буоллубут. Урут кытыйа диир этибит. Аны кытах диэни билигин дьон сааһырбыт өттөрө өйдүүрэ буолуо. Улахан иһит буоллаҕына кытах буолар, кырата кытыйа буолар. Ити мас удьурхай кытыйан эрэ кытыйа диэн өйдүүр дьон ааһырбыт да дьоҥҥо баар. Ол гынан баран тыл суолтата көһөн, туттуллуутугар көһөн, туттуллуутунан эмиэ хахатыйан тимир да иһити кытыйа диэн ааттыыр үгэс баар этэ. Дьэ, холобура билигин Бу ханна бараары болбуоттанныҥ диэн ыйыттахха, билэр киһи баара хаарбах. Хааһырбыт да дьон сотору тылларын умнан кэбиһэллэр. Урут хаҥара сылдьыбыттарын билбэт буола хаалаллар. Болбуоттанныҥ. Бу тылы мин дьэ дьон билбэтин иһин Пекарскай ону бэлиэтээбит эбит дуу, дуу диэн көрбүтүм бэлиэтээбит эбит болбуот диэни. Болбуот диэн тылы. Болбуот диэн подвода диэн нууччалыы. Нуучча тылыттан киирбит, подвода диэнтэн болбуот диэн киирбит. Ол аата ханна эрэ болбуоттанан бараан таһаҕас сыарҕатынан, таһаҕас сыарҕатынан айанныыр айанньыт айана бытаан буолар. Чугас да сири уһун күнү быһа айаннаан хоротор. Дьэ ол оннук айанныыр киһи болкуо оҕустук таҥнар буолуохтаах ичигэс буоллун диэн өссө ол болбуокка олорор киһи ордук оннук таҥнар буолуохтаах оҕо, дьахтар, кыаммат киһи ол иһин дьэ болбуоттанан кэлбит диэн ол аата подбуоданнан кэлбит таһаҕас ыарҕатынан таһаҕаһы кытта кэлбит киһи диэн буолуохтаах. Дьэ ол болбуотунан кэлбит киһи буолан таҥаһа болкуо, халыҥ, хос-хос иһин буолар, тоҥмотун диэн. Дьэ ол иһин бу ханна бараа болбуоттанныҥ дииллэр эбит. Болбуоттанныҥ. Саха тылыгар киирэтэ олох уларыйан хаалла дии. Болбуоттаныы диэн тыл баар буола хаалла. Көннөрү подвода диэн таһаҕас сыарҕата диэнтэн аны бэйэбит өйдөбүлбүтүнэн көһөрөммүт атын тылы үөскэтэбит, ичигэстик хос-хос таҥын, таҥын диэн тылы үөскэтэн таһаарабыт. Онон бу ханна бараарыгын маннык хос-хос ыга таҥынныҥ диэн ыйытар эппит ити аата. Онон ити тыл Һибилигин былыргы тыл умнуллубут тыл өлүктүйбүт тыл диэн аатырыан табыллыбат эрээри туттуллубат буолбут эбит. Туттуллар да буоллаҕына олох кыараҕастык туттуллар буолуохтаах билэр эрэ дьон аҕыйах киһи туттара буолуо. Дьиҥинэн элбэх киһи бары да туттуохтаах этибит буолла. Оннук туттуох да тустаахпыт. Аны болооччу диэн тыл. Бу болооччу диэн тылы билээччи эмиэ аҕыйаабыт. Бу гынан баран бу тыл умнуллан хааллаҕына эрэ абырыахтаах тыл буолбатах, умнуллубатаҕына да өссө абырыахтаах тыл. Болооччу бу эмиэ нуучча тылыттан киирбит тыл. Олох уларыйар, киһи билбэт гына уларыйар. Молотит диэн тылтан болооччу диэн үөскээх. Молотит бурдук ынньыытыттан үөскээн тахсыбыт. Бурдук ынньар тэрил ааспыт биэриигэ ханнык эрэ биэриигэ эппитим. 2 миэтэрэ уһуннаах ураҕаска эбэтэр тоһоҕоҕо миэтэрэ аҥаардаах маһы баайан ол маһынан бурдугу мууска үттү ынньаллар. Онон дьэ болооччулууллар. Ол болооччу диэнтэн атын өйдөбүл үөскээн тахсыбыт саха тылыгар болооччу киһи диэн, болооччу тыллаах диэн, болооччу быһыылаах диэн. Тугуй ол аата холус, холуон киһи буоллаҕына ол болооччу буолар. Харыстаабат, киһини хэрэммэт, тугунан баҕарар охсон да кэбиһиэн сөп, холустук хайда баҕарар туттуон сөп, тыллаһыан сөп болооччу киһи. Болооччу тыллаах киһиттэн дьаахханаллар. Кинини кытта сыбаҕатыһа сатаабаттар. Дьэ бу тылы Далан Тыгын Дархан диэн арамааныгар туттубут эбит. Болооччу диэни. Туох диэн уолталаах туттубутун аахпыт дьон дьэ умнубуттара чахчы. Болооччутук тутунна диэн. Болооччутук тутунна. Ол аата холустук тутунна диэн Хуолтаҕа ити Чурапчыга даҕаны, ханна даҕаны иһин биир тутталлар эбит. Онон болооччу диэн тылы биһиги диэки туттубаттар, итинник тыл суох диэн ханна эмэ мэлдьэһэн кэбиһэр буоллахтарына, ол балыйыы буолар эбит. Мин далан туттубут буоллаҕына, ити илин эҥээргэ бары даҕаны туттубуттара буолуо дии саныыбын. Оннук түмүк оҥорор кыах баар. Аны хоту даҕаны өттүгэр тоҕо туттубатах буолуохтара. Бурдук ынньар эбит буоллахтарына туттубуттара буолуо. Ону ити туттар хэптэн кытта атын хуолталаах майгыга-иһигилигэ сыһыаннаах тыллар үөскээн тахсаллар эбит. Дьэ ол ону биһиги эмиэ туттуллуохтаах сиригэр туттуох тустаахпыт. Дьэ, аны биир тыл баар. Бодорус диэн. Бодоруспуттар, бодоруһуннар, бодоруспатах киһим игин диэн. Бодоруһан дьэ олох билигин убайдыы-бырааттыы курдукпут игин диэн. Бодоруһуу. Бодоруһуу диэн салон баар этиннээр. Дьэ эрэ, ити туох диэн тыл буолуон сөбүй? Бу ханнык даҕаны наука кинигэтигэр Көннөрү даҕаны суруйууга мин көрбөтөҕүм, бэйэм сэрэйэн санаатахпына бодорус диэн подружись диэн тылбыт сылдьар быһыылаах диэн өйдүүбүн. Подружись. Онон бодорус диэн подружись диэн нуучча тылыттан киирбит тыл буолуон сөп курдук. Дьэ итини эһиги эмиэ үөрэхтээх дьон, хас да тылы билэр дьон ырытан үөрэтиҥ эрэ. Бодорус диэн бу хайдахтаах курдук үчүгэй тылый бодорус диэн. Үчүгэй ис хоһоонноох киһи билсэн-көрсөн чугасаһыытын көрдөрөрө. Чугасаһын бииргэ сылдьаҥҥын бодоруһаҕын, бииргэ сылдьаҥҥын онно подружись буолаҕын. Дьэ бу дьэ эрэ подружись диэн тыл. Бодорус. Итинник киһи билбэт гына уларыйан хаалбыт тыллар билигин саха тылыгар элбэхтэр. Ол элбэх тылы үөрэтэн, чинчийэн, нуучча тыла маннык сахатыйар эбит диэн үөрэхтээх киһи билэр кыахтаах. Онон нуучча тылын сахатытар кыах дьиҥинэн баар. Ону ол туттуох дьоммут, туттуохтаах дьоммут тылы билбэт буолан хаалбыт буоланнар, сөбүлээбэт буоланнар ити онтон тутурҕаныы эмиэ күүстээх. Сахатытар кыах баарын иһин, ону өйдүөх, сөбүлүөх киһибит төһөнүй диэн. Ол гынан баран, ону оскуолаҕа киллэрэн үөрэтэр буоллар, бэйэтэ сылдьааран, ол тыл киирэн хаалыа этэ, туттуллан барыа этэ. Итини өйдөөммүт. Биһиги һин биир саха тылын байыта сатыыбыт, сахатыта сатыыбыт, нуучча тылын, омук тылын. Оннук үгэс омук аайы баар. Тыла өлүөн баҕарбат, тыла дьадайан эбэтэр алыс баһылыыр омук тылыгар бас бэринэн сүтэн хаалыан баҕарбат омук дьоно тылларын, бэйэлэрин тылларын сокуонугар сөп түбэһиннэрэн байыталлар, хаҥаталлар. Киирии тыл диэн омук тылын байытар тыл буоларын былыр-былыргыттан билэллэр. Ол иһин ол бэйэлэрин тылларын сокуонугар сөп түбэһиннэрэн байыталлар. Итини сахалартан бастаан Кулакуоскай, Өксөкүлээ Өлөксөй бэрт үчүгэйдик быһааран турар. Мин ону хаста да кэпсээбитим. Өксөкүлээ Өлөксөй тылга үлэтэ бэчээттэммитэ аҕыйах. Ол өссө Никита Испирдиэнович Киргиэлэйэп үтүөтүнэн бэчээттэнэн турар. Үчүгэй быһаарыылаах. Ол бэчээттэммитин дьон билигин «Научные труды» диэн кинигэтиттэн булан ааҕар кыахтаахтар. Урут «Статьи и материалы» диэн кинигэтэ эрэ биллэр этэ. Оттон билигин өссө кэҥээн, байытыллан «Научные труды» диэн тахсыбыта ыраатта. Ол ону сир-сир аайы үөрэхтээх дьон илдьэ сылдьаллар. Ол онно баар. Саха тылын сокуонун билэр киһи нуучча тылын, омук тылын хахатытар кыахтаах диэн кини суруйан турар. Хахатытар эрдэттэн ол сокуону билэр буолан мин омук тылын, ханнык баҕарар омук тылын үөрэҕэ суох саха саҥарарын курдук саҥарар кыахтаахпын диэн быһа этэбин диэн суруйан турар. Быһа этэр. Ол тугуй? Билиҥҥи киһи инньэ диир кыахтаах дуо? Биир эмэ оннук этэр кыахтаах дьон баар буолуохтара. Ол гынан баран ол ону өйдөөччүтэ аҕыйах буолан биэриэ буолла. Ол өйдөөччүтэ аҕыйах буолан уонна баҕалааҕа аҕыйах буолан сахатытыллыах тыл сахатытыллыбакка сылдьара элбэх бөҕө буоллаҕа дии. Онон хас биирдии киһи, сахабын дии саныыр киһи сахатын тылын өйдүөх, билиэх тустаах уонна ол сахатын тылын сокуонунан сахатыйбыт тылы сөбүлүөхтээх, оччоҕо эрэ сахабыт тыла хайдар кыахтаах. Ити киирии тылы урут эрдэ туттулламманан туттуллубат да буолбут тылы үөрэхтээх киһи билиэхтээх, билэр даҕаны. Аны ааҕар, билэ-көрө сатыыр хайдам киһи эмиэ билэр. Көннөрү тыаҕа олорон, эбэтэр куоракка ханна эрэ дьиэтигэр бүгэн олорон, элбэҕи ааҕар киһи Итини самообразование дииллэр. Бэйэтэ үөрэнэр, бэйэтэ ааҕан билэр киһи эмиэ билэр. Маннык уруйаллар эбит, оннук тыл баар этэ диэн хайаан да билэр. Аны кэҕэн, ону-маны сэргиир, билээччини өйдөөн истэр киһи баар буолар. Ол эмиэ билэр. Билээччини сэргээн истибэт, олох тыал курдук киһи ону билбэт. Онон төрүт тылбытын-өспүтүн саха тылын үйэлээх үгэһинэн эмиэ билиэх тустаахпыт. Аҥардас киирии тыл эрэ билиэхтээхпит диэн буолбатах, төрүт тылбытын-өспүтүн саха тылын үйэлээх үгэһинэн билиэх тустаахпыт. Тиэрэ маары уларытар букатын табыллыбат, тылбытын алдьатабыт, дьадатабыт, дьүдэтэбит. Дьэ холобур, уу хаһа диэн тыллаахпыт. Сылгы уу хаһата. Маны билигин туттубаттар эбит. Сыалаах хаһа диэн кэпсээн тураллар араадьыйа сыалаах хаһаны диэн. Дьэ, сылгы сыалаах хаһатын. Буурду хаҥаны хаһан эмэ истиэм диэн биир эмэ киһи түһээн да баттаппатаҕа буолуо. Онон буурду хаҥара эбит. Хаһа диэн тугуй? Сыа буоллаҕа. Оччо сыалаах сыа диэн буолан тахсар дуо? Хаһа тугун сыата буоларын билэр буоллаххыт диэн. Оннооҕор киһини хаһалаах диэн, хаһата диэн, хаһата халыйан түспүт диэн. Ол онон хыата хыа буолара биллэр. Дьэ маны тыалаах хаһа диир буоллахпытына биһиги хайдах хатаан хахалыы хаҥара сылдьыах дьоммутуй диэн киһи бэккиһиир. Итиитик хаҥарарбыт олус элбэх. Олус элбэх. Дьэ итиитик хахалыыны да ньууччалыыны даҕаны хатаан Хахалыы хаҥарбат буоламмыт, аптамаат Калашникова игин диэн кэлэммит тэлэбиисэргэ Хахалыы кэпсии олоруохтаахпыт. Хахалыы кэпсиир быһыыбыт. Автомат Калашникова ыламмыт дьэ барабыт игин диэн. Министерство молодежи игин диэн. Сбор диэн. Ити тыллар тоҕо киирэллэрий? Ити нуучча тылын ситимэ, нууччалыы тыл-өс кыбыллыыта хахалыы хаҥара сатаабат буоламмыт, оннук үөрүйэҕи иҥэриммэтэх буоламмыт, дьон хахабын диэн санаалара мөлтөх буолан, уох буолан итиитик алыс тиэрэ-маары толоос хаҥа хойдор. Аны Баһылай Манчаары диибит, иһин биир. Баһылай Манчаары дии сылдьаллар. Ити нууччалыы Василий Манчаары диэн. Оттон саха Манчаары Баһылай диир. Ол мээнэҕэ эппэттэрэ. Былыр этиэтилэр буолла Баһылай Манчаары диэн. Оннук диэбэттэр. Ол нууччалыы кинилэр өйдөрүгэр сөп түбэспэт, сахалыы өйдөрүгэр ол иһин Манчаары Баһылай диэн ааттаабыттар. Дьэ бу Манчаары Баһылайбыт барахсаны иһин ытыктыыр курдук буоллубут, Суруйаллар, кинигэ да суруйат буоллулар, айымньытын таһаарбыттара, саха бастакы бэйээтэ диэн ааттаабыттара. Дьэ бу гынан баран аатын баччааҥҥа диэри билэ иликпит. Бу саха дьоно ытык киһилэрин аатын толору үчүгэйдик билиэхтээх эбит буоллахтарына, бу төрөөбүт дойдутугар даҕаны, улууһугар даҕаны Баһылай Манчаары дии сылдьаллар. Ити олох табыллыбат. Баһылай Манчаары диэн. Уу төһөлөөхтө мин этэ сатаатым. Ити олус куһаҕан Баһылай Манчаары диэн. Үөҕүү курдук истэбин мин. Манчаары Баһылай диэн дьиҥнээх хахалыы буолан сүрэх быар иһинэн киирэр, сүрэҕиҥ быарыҥ иһинэн. Ол оннук хаҥара сылдьыахтааҕа диэбит буолла. Дьэ ити нууччалыытын да үчүгэйдик билбэт буоламмыт, Бэринкап пролив, Быков мыс игин диэн тыллаахпыт. Дежнева 14-үгэр олоробун диэн, Министерство культуры үлэлиибин диэн. Итиитик саҥа иҥэ тоҕо сүппэтий? Тоҕо бу Министерство культуры